Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, laqkhaq caer yawmuiq dzawrsar dov-eu lafkhoer, dzeur yaf-euq 2021 khof lafkhoer Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq lof-aer, tsuif nan khof 2022 khof ngaq siq-euq bala 11 nan, iqnan tiqnan lafkhoer khawf parya mawr dzoer lar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan yamawr dzoer lar-euq baqdanae tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr yawdaef daef gar gardanr coeqni, maqngeur nar guiqlanq pyeufni maeqnaeq laf-euq jeq-anr aqdui Miqyaer dawq-anr narhaq-awr nae aqdui maeqhu paw narhaq davle kar-eu arlawr. Iqnan ghaq biflar mawf-eu nar, yawqgar navluf jawr-eu aqdui yaqmiq aqbur deuq maqaer, yaqyo aqli maqaer, maqngeur nar miqsawr yawyaq bawlar-euq deuq maqaer, yawqghaq navluf naeq-aer aqjox-aer aqduimaf yawdaef daef-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq pyeufnya da. Maqngeur nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nymrjir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq heu aqjox-aer janr nae pyeufnya da laer aqdui yawdaef daefnya ni gharduq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae iqnan dzawgeuf mawf-eu garkawv nar, cawq bawlar shaw nar ghaq zalar-eu mae laer uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Cawq bawlar shaw-euq nar, cawq bawlar-euq mirnae noeqtmq taq-euq jeq khawf mrpyeuf nya-euq mae lawr. Noeqtmq taq-euq jeq mrpyeuf nya-eu khoer-aq, tiq ghaq taef navmaqtser nyiq ghaq cawq baw-eu baqdanae, aqdui nae mrma laer noeqtmq taq-euq khoer mrpyeuf le nya-eu mae lawr. Cawq bawlar-eu aqjox-aer muiq nga laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq lof-aer, Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9 nae 12 lafkhoer aqjox-aer aertaq nga. Tsawrhaq nyiq ghaq-aq, tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar gar yamyaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tmr naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tmr naeq-eu ghaq maqjawr-a. Gaq-eu cawq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-or, aqdui mirtsaq heu khoertav jawr ngae, ghawqmya ghaq aqbur aqli-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae, ghawqmya jeq aqduimaf yagaq luf mir-a. Nymr-euq sarkar aryamq lafkhoer nar tiq ghaq nar, ngar-aq cawq maqbaw mawf nya, maqngeur nar khaqdzerzaq maqyur mawf nya, miqyaq maqyur mawf nya laer aer-eu ghawqmyani aqdui yagaq luf-eu ma. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq dawq lafkhoer hawlef ngae, nymr aqdui-anr aernaeq laf-eu-aq, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae nawr tiq ghaq taef-aer jawr-eu teu gardanr coeq mya laer noeq-euq lawrhawr-eu khawf, nyiq ghaq jawr nar ngaeq-aer dzaeq gardanr coeqdzaeq-awr, nyiq ghaq jawr nar gar mr-eu jeq khawf mrpyeuf nya dzaeq-eu jeq, Miqyaer aqduimaf-anr mirtsaq heu khoertav jawr ngae nae aqduimaf-euq gharduq muiqdui dui-eu jeq laeqhmq taq naeqlaf jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae tiq ghaq taef navmaqtser nyiq ghaq jawr-eu muiqdzaeq-awr, tiq ghaq mr-eu ya-eu navmaqtser nyiq ghaq mr-eu yamyaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq gaqcoq nar, yawqhar yawqha taef-aer jawr nar maqtur lar nya. Aerkhawf, nawr maqtur lar nya ngae, nawq-anr gheu tmr naeq-eu cawq tiq ghaq loqdui dui-eu mae. Cawq khoerghaq nawq-eu cawq maqngeur nar, nawq-eu khaqdzerzaq miqyaq pyeuf-eu mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Yawgar gar ngae, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar lmrlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer aqjox-aer lavlmr nmr. Tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gm gar maqdawq ghaq nya. Arcav smq cav yeuf taq-euq cavzif-anr maqgheu caev coer-a laer boftaq-euq mae lawr. Gaq-eu cawq nymrshawr jir bawlar-eu deuq-anr myaqmyaq ni ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Aqdui yawdaef daefluf-eu heu lafkhoer ghawqmya pov aqdui-euq daefzir mawrdo maqngeur nar, nawq-eu mawrdo ngaq-euq mawrdo heu lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq ghawqmya pov ghawqmya ghaq aqdui yatanq puq taef-a. Yatanq puq ngae, yawqhar yawqha taef-aer arnavni sharnoeq nya-awr, arnavni nuinoeq nuiganr byan ma laer aer-eu khawf, nawq-anr cawba naeqlaf-eu tiq ghaq maqjawr nar, nawq nae noeqtaq-euq khoerjeq dawqtawvluf pyeufler nya-eu laer maqngeur-a lawr. Teumirnae aqdui heugar aernaeq laf-euq nar, yawgav gav ngae tiq ghaq taef-aer yuf nar, aqjox-aer lavlmr nya-eu laer aertaq-euq mae. Nyiq ghaq yuf nar lmrlar-eu mae laer. Iqnan aqdui ha-euq mawrdo shiqshaq jir pawdzer khawf ngeur mya lawr. Yawqha-euq safdawq yawrdawq-ar laer ya aer ngae, iqnan-aq Jarlif lafkhoer ya aer nar, safdawr jeq maqpar ngeur nga lawr. Jarlif lafkhoer nar, yawgav gav ngae tiq ghaq taef-aer yuf nar maqlmr lar, nyiq ghaq yuf nar lmrlar dzaeq-eu mae laer aer-eu lof-aer, aqdui Yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yufluf gar nae, yawqhar yawqha taef-aer yuf ngae tiqpov-aq nar, mawrdo lafkhoer jawrshar maqdov, mawrdo lafkhoer ghaq maqanr-eu, yawqgav gav-eu heulof ghae jeq aqdui ha lafkhoer jav nya mir-a. Heulof ghae jeq jav ngae, nawr yawqgav gav-eu ngar yawqgav gav khoer-aq, aqjox-aer bui aqjox duq khawf maqlmr lar nya-a lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha naeq-aer yufluf-eu, aqdui ha-euq gardzer jawrluf-eu, aqdui ha-euq khaqdzerzaq, aqdui ha-anr byartawf lar-awr nae, yawqgav gav nya ngaq-anr byartawf naeqlaf sher laer aer ngae tiqjawr, lmrboq ni ghae-eu yawlmr-euq yawsaf khoer nae aqdui ha-euq yawgav-anr bae lavlmr naeqlaf nya-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui ha-euq daefzir ghawrmawr shiqshaq jir miqsawr yawyaq-euq lafkhoer khawfni, tiqghaq tirghaq-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu nar-eu gawr-eu jeq keuvle ngae, nawr tiqghaq taef-aer maqcawba jir nya-a lawr. Cawba tiqghaq loq mae. Cawba naeqlaf khoer-aq, aqdui-euq khaqdzerzaq aqdui-euq miqzaq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae aqdui miqsawr yawyaq bawlar cawq bawlar shaw nar, tiqjeq dzaq-anr taef-aer maqngeur-eu, ghawrmawr shiqshaq jir yadzaq yadawr ni taef-aer maqngeur-eu, ghawrmawr shiqshaq jir byawq gha caer gha taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq khoertav tiqghaq tirghaq cawba-awr tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq jav nyani, Miqyaer nae aqduimaf-anr laeqhmq naeqlaf jeq pyeuf mae. Teumirnae miqsawr yawyaq miqzaq hawr khaqdzerzaq tiqghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer, tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu lafkhoer, tiqghaq tirghaq-euq aerdawq narhaq-eu lafkhoer, aqdui laqkhaq caer tavni yawdaef daef gar Miqyaer noeqtmq lof mae lawr. Nyiq car tiq car, heu-euq lafkhoer aqdui yawdaef daefluf ngae, sheu-eu aer dzeur yaf lof-aer tiqghaq taef navmaqtser nyiq ghaq nar gardanr coeqdzaeq-eu lof-aer, tsawrhaq nyiq ghaq gmler-awr nae mr nar maqmr pyeuf nya tiqjeq maqjav lawr. Aqlaf nyiq laf, tiq laf taef-aer mr-eu navmaqtser nyiq laf mr nar, yadzaeq mrmyaq nya dzaeq-eu lof-aer, tiq laf taef navmaqtser nyiq laf baf nar, ghaq anr dzaeq-eu mae. Teumirnae miqsawr yawyaq nyiq ghaq luf, tiqghaq tirghaq-euq gar, tiqghaq tirghaq-euq dawq, tiqghaq tirghaq-euq yawzeu baw-eu jeq nae aqdui nyaef dzanq-anr nae yawdaef daef ngaejawr, ghoer-eu gaq-eu jeq khoer aqdui ha-euq lafkhoer nae dovlar-eu taf, aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf, Miqyaer-euq yawshaef khawf dovlar nya-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Teumirnae miqsawr yawyaq laer aer-eu heu-aq, aqyaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, mqbae mir bae bae ngae nae, yawqjeq yawqnavluf-anr bae ghaq-a tsawrhaqzaq-anr bae nar, aqli tiq ghaq-anr bae-euq mae. Aqli ghaq-anr bae-awr nae, khoer-euq lafkhoer bijawr ngae, bawrtsanq jeq yaqha ngeur-eu jeq aqyawf naeq-aer dawqpae jawr-eu khawf, aqyawf-anr maqcawba nya-eu mirnae Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a laer, heu khawf Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma laer Miqyaer aer-awr nae, aqbur tiq ghaq aqli ghaq-anr geurni baenaeq-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae cawq bipyeuf-eu maqngeur nar, miqsawr yawyaq bipyeuf-eu gharduq baenaeq taq-euq jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae aqdui yawdaef daefluf-eu heu lafkhoer cawq baw-awr miqzaq khaqdzerzaq baw-awr nae yawdaef daef-eu heu-aq, yaeqbawq saerlu-aer tiqghaq tirghaq-anr khardaeq mawf daeq-awr kharaer mawf aer-awr kharngaeq mawf ngaeq-eu jeq aqdui ha-euq lafkhoer maqya bijav lawr. Miqyaer-euq nuima tsaqni Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf lof-aer, Miqyaer-euq yawshaef dovni, Miqyaer nuima tsaqni aqdui nymrshawr jir heu guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heulof-aer daefluf-eu aryamq lafkhoer zaqmiqzaq yawqjeq navluf lafkhoer ghaq baq-eu mae laer khawf aertaq-euq mae. Jarlif 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf, zaqmiqzaq-aq khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baq-eu mae laer siqnya-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer daef-awr, aqyawfmaf-anr yawzeu baw-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ghae nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer nae bif-euq yawdaef daef-eu guiqlanq yawdzanr jeqbir ya taef-a. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawmaf guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav laer, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq jeq pyeuf mae. Ngeurmya, khaqdzerzaq deuq navmaqtser zaqmiqzaq deuq-aq ghaq baq dzaeq mya de. Ghaq baq dzaeq-eu taf nuinoeq nuidur khawf teq mya. Arlawq, nuima khawf ghawqshaq-aer ghae jir yawkawr mya. Nuima ghawqshaq-aer ghae-eu taf tiqpov-aq nar, yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-anr ghaq maqbif naeqlaf. Maqngeur nar, aqdui zaqmiqzaq deuq tiqjeq nar ghaq baqluf narluf gawrluf ngae tiqpov-aq nar, khaqdzerzaq nae ghaq bibif mawf mya, yawrma-aer ghaq loq nya. Arlawq, yaq khaqdzerzaq nae aqduimaf-anr aqjox-aer pyeuf nya, aqjeq ghae nya, aqjox ghae nya laer khaqdzerzaq nae dawq yawmuiq-eu bingaeq naeq mawf mir-a ghaq baq ngae lawr. Aqjeq mirnae yaqmiqzaq khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baq mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq teu maqlaeq nya marmar ni ngeur mir-a lawr-iq. Teumirnae aqdui yawdaef daefluf-eu lafkhoer khaqdzerzaq Miqyaer nae baetaq-euq lafkhoer ghaq anr duidui-eu khaqdzerzaq pyeuf-eu mae de. Khaqdzerzaq taf-aer zaqmiqzaq lafkhoer Miqyaer nae baenaeq laf-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq zaqmiqzaq deuq pyeuf-eu baqdanae, tiqpov-aq nar khaqdzerzaq lof-aer tiqbyan tiqlof ghawrmawr shiqshaq jir paw tiqbyan tiqlof maqanr nya lawr-iq. Teumirnae khaqdzerzaq deuq khawfni yawqha-euq miqzaq ghaq baq mae laer siqnya-awr nae, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr ghaq bif bif mawf mir-a. Nuinoeq nuidur bif bif mawf mir-a. Nuinoeq nuidur jir ghaq baq-eu baqdanae, noeq-eu ghawqmya jeq noeq-awr, noeq-eu yawmyaq jeq noeq-awr nae, noeqlaeq nya-eu jeq yaqmiq aqbur lafkhoer anr mir-a. Kharngeur jeq noeq, kharngeur jeq-anr khanqlanr, kharngeur jeq-anr noeq noeq-aer noeqlaeq nya mir-a. Heu lafkhoer khawf khaqdzerzaq deuq yaqmiqzaq deuq-anr ghaq bifnaeq laf gar loq duidui mir-a lawr. Teumirnae khaqdzerzaq deuq khawf miqzaq-anr ghaq bifnaeq nya-eu khaqdzerzaq pyeuf-awr, aqdui zaqmiqzaq deuq khawfni yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq aernaeq laftaq jeq pyeuf mae. Iqnan mirtsaq khoertav yaqmiq aqbur ghawqmyani yawqghaq navluf laer maqngeur khawf, myaqmyaqni yawqhar yawqha yawzeu maqbaw uqtaf, yawqha-euq gardzer-euq tsawrcawq maqngeur nar, yawqha-euq khaqdzerzaq maqngeur nar, yawqha-euq aqma aqda heulof ghae yawzeu maqbaw-eu yaqmiq aqbur deuq jir ghawqmyani dovlar taq-euq mae lawr. Yawqghaq navluf laer maqngeur khawf, myaqmyaqni heulof pyeuflar taq-euq mae. Teumirnae heu lafkhoer khawf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, taqhuiq taqmanr tsanr geur-eu, yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, guiqlanq jir pyeuf-eu, yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, shafdanr jeq-anr khawf ghaqler nya-eu, yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, aqcawq-euq maeqshi Miqyaer-euq yawshaef bya-eu jeq khawf pyeuf nya nga lawr. Teumirnae tsawrhaqzaq taef maqngeur, Miqyaer khawf nuima tsaq nuikhanr shir duidui-eu jeq pyeuf mae. Yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, ngaeq-eu tmr gar nae, jawrduq jawryar jawr gar nae, dm ghaq dm lmr dm gar nae, dzaq-eu dawr gar nae dawqtawvluf yawzeu baw-eu jeq anrler-eu mae lawr. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq deuq-anr khawf, khaqdzerzaq-anr yawzeu baw nar, nawmaf guiqlanq shar gar lavcoeq lar jir tiqjeq maqjav laer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae cawq yaqmiqzaq deuq-or, aqdui-euq yawqha khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu khoer-aq, arnavni arpoeq baw-awr nae, arnavni aqdui-euq lafkhoer lavcoeq-eu jeq-anr ghaqler-eu garkawv Miqyaer maeqnaeq laf-euq nga. Nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw luf ma laq? Nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr ghaq yawpaq-aer bifnaeq luf ma laq? Aqyawf-euq dawq narhaq naeq ma laq? Aqyawf-euq maeqshi yawmuiq paq-aer yawzeu baw lar paq-aer jawrluf ma laq? Maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr khawf, Miqyaer ngaq-anr mawrluf mae laer Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, ngar ngaq-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu yabaw-a laer nawr nuima heusiq anrluf mir-a laq? Arlawr, teumirnae aqdui yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Nawr taef-aer maqngeur, ngar keuvni yawzeu baw-eu jeq heu ya lavsav mae arlawr, yamr mae, ya caw tae mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Yaqmiqzaq deuq-aq, nuinoeq nuidur maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, ghaq baq-euq mae. Khoermirnae tiqkawv lof-aer yawdaef daef-eu jeq, yawqha-euq miqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawba naeq-eu jeq yajav-eu mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq daef-eu saflar-aq, Miqyaer miqsawr yoyaq nyiq ghaq-euq lafkhoer haw-awr nae, nymrjir-euq lafkhoer sarjax zif gar haw-awr nae, nymrjir-euq lafkhoer guiqlanq bif-eu jeq pyeuf mae. Arlawr, teumirnae zaqmiqzaq deuq-aq, nuinoeq nuidur mr-eu shar-eu lafkhoer ghaq baq-eu baqdanae, aqdui khaqdzerzaq pyeuf-eu deuq yawmuiq paq-aer yawqha miqzaq-anr jir hawsav ngaeqghae danteq naeq-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Arlawr, aqdui daef-eu jawr-eu lafkhoer Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-euq daef-eu jawr-eu jeq, Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-euq miqsawr yoyaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq-eu lafkhoer nae, Miqyaer aqdui-euq nymrjir guiqlanq bi keuvle nya-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawr, smq car tiq can arlawr, sheuqdanq dzaq-eu jeq garkawv nae jir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sheuqdanq dzaq-eu jeq-aq, sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawr, sarjax dzaq-eu, sarjax laer aer-eu jeq-aq, ngaeqtaq-euq dawq maqngeur nar, ngaeqtaq-euq dawq khoer maqpov maqpar larni ngaeqcaev taq-euq dawq, aercaev taq-euq dawq laer jav-eu mae. Arlawr, teumirnae aqdui-euq miqsawr yoyaq deuq nar, sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Sheuqdanq dzaq-eu jeq lawr, sarjax dzaq-eu jeq heu-aq, aqjox ghae-eu sarjax dzaq-eu jeq pyeuf nga laer nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq aqdui-euq miqsawr yoyaq nyiq ghaq, Miqyaer mqmir bae ghaq nar, bae paq-aer ghae jeq bae-awr nae arsaq saqlar ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae nar, Miqyaer aqyawfnyaf nyiq ghaq teu tiq ghaq taef-aer maqngeur, nyiq ghaq miqsawr yawzaq bipyeuf-eu, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq bipyeuf-eu laer, Miqyaer nae arhu nae sarjax dzaqtaq-awr nae laeqhmq taq-euq, janr taq-euq, mr taq-euq gar pyeuf-eu baqdanae, iqnan keuvni aqdui Miqyaer-euq lafkhoer miqsawr yawzaq sarjax dzaq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Sarjax laer aer-eu jeq-aq, shir ngae keuvni maqpov maqpar lar gar aer-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae aqdui sarjax yif-eu tsawrhaq-anr, nymrjir lafkhoer sarjax yif-eu miqsawr yawzaq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnya-eu nymrjir pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Arsaq saq-eu lafkhoer Kalizaq-euq nymrjir-euq khaqdzerzaq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjox ghae Sanqpaq Yeqsur-aq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq baoq tiqbyan anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui Jarlif lafkhoer yagaq luf ma lawr. Tiqdeuq nar, Jarlif-euq garkawv maqya siqnya-eu khawf jawr taef-a. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr khar siqnya-eu deuq maqaer, maqkhar siqnya-eu deuq maqaer, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur gaq-awr nae kakhof taq mae de. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq iqbax ngaq-euq iqbax gharduq khawf kakhof jir taq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-eu jeq tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu uqtaf, aqdui miqsawr yawzaq-euq lafkhoer khawf Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqsawr yawzaq maqya ghawq maqya ghaer-eu uqtaf, miqsawr yawzaq shir ngae keuvni tiqkawv lof-aer yadanq dzaq-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr maeqnaeq laftaq-euq mae. Nar, aqdui Kalizaq-euq nymrjir lafkhoer-aq, khaqdzerzaq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-euq gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Jarlif heudeuq-aq, nawmaf-anr khawf tafler-eu mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf khawf, yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, miqzaq yawqghaq navluf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui tsawrhaqzaq maqngeur nar, aqdui Kalizaq armur maqngeur nar, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq aqyawf ghawrmawr lawrnaeq-euq gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr laer khaqdzerzaq deuq-anr aernaeq taq-euq dawq pyeuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, Kalizaq-euq yawqghaq navluf-eu uqduq pyeuf-awr nae, gaq-awr nae aqdui Kalizaq-euq gharduq aqyawf ghawrmawr lawrnaeq dan-anr sanq-aer, khaqdzerzaq deuq khawfni yawqha miqzaq-anr, yawqha ghawrmawr gaq-eu lof-aer yawqha miqzaq-anr jir gaq-awr laer dawq biftaq-euq jeq pyeuf mae. Dawq laer aer-eu jeq-aq, narhaq-awr nae yamr caw-eu jeq pyeuf mae. Dawq laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-aq, aernaeq taq-euq mr de, mr-awq laer Yeqsur Kali nae dawq bifnaeq taq-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali-eu dawq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer ya narhaq mae. Yawzeu baw-eu jeq-aq narhaq geuf-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf ghawrmawr Kalizaq armur-anr gaq-awr nae aqyawf ghawrmawr lawrnaeq-euq gar durni, khaqdzerzaq deuq khawfni yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr laer Yeqsur Kali-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Khoertaef-aer maqngeur, khaqdzerzaq taef-aer maqngeur, aqdui yaqmiqzaq deuq khawfni yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr laer aernaeq laf-eu baqdanae, yaqmiqzaq deuq-or, nawr ngar khaqdzerzaq-euq taf-aer lafov Miqyaer-euq lafkhoer aqdui yadaef mae. Ghawrmawr shiqshaq jir tsawrganr paw iqnan mirtsaq khoertav khaqdzerzaq aqjeq mrnya nar aqjeq mrnya, aqjeq ngaeqnya nar ngaeqnya, aqjeq mrnya nar mrnya ma laer ghawqmya ghaq nuima huiqlar taq-euq aqdui yaqmiqzaq deuq mirtsaq khoertav ghawqmyani jawr mae lawr. Aerkhawfni iqnan ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr zaqmiqzaq pyeufluf-eu teu Miqyaer-euq lafov nae maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae yawqha-euq khaqdzerzaq taf-aer maqbi dzaeqler ni, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq taf-aer maqbi ghanr dzaeq ni, aqduimaf-anr Yeqsur Kali dawq bifnaeq laf jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov jawr-eu khoer-aq yawzeu baw naeq-eu jeq. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawpaq-aer daef khoer-aq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr hageuf coer-eu jeq. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov jawr-eu khoer-aq Miqyaer-euq yawshaef Miqyaer-euq dawq bibyan larni daef-eu jeq khawf pyeuf mae lawr. Teumirnae iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, cawq bawlar shaw-euq nar ghaq anrlar-awr, cawq bawlar shaw-euq nar aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq khoer maqmr pyeuf nya-eu jeq tiqjeq maqjav laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arsaq saq-eu lafkhoer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr khawf yawmuiq paq-aer gaqnaeq-awq. Yaqmiqzaq deuq khawfni tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf-eu baqdanae, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr Miqyaer nae nawq-anr dawq bifnaeq taq-euq lof-aer, aqdui zaqmiqzaq pyeuf-eu yawqghaq navluf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq paq-aer daef-awr nae, yawzeu baw naeq kar-eu, yawzeu baw-awr taqhuiq taqmanr naeq kar-eu. Aqdui yawzeu baw-eu lafkhoer Miqyaer dawq-anr narhaq-awr daefcaw mrcaw ngae tiqjawr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nawq-euq nymrjir ngaq-euq nymrjir-eu lafkhoer bibyan lar mawf-eu aqyawf-euq nuigaq, bibyan lar mawf-eu aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq, aqdui-euq nymrjir lafkhoer aqdir aqma-aer Miqyaer bi keuvle mae laer jan-eu ma lawr. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu aqdui aqkaqzaq deuq maqngeur nar, aqdui zaqmiq yaqbur deuq, khaqdzerzaq pawluf-eu miqsawr yawzaq deuq, yawqghaq navluf aqdui yawdaef daef-eu tiqzir-euq heu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqghaq tirghaq gaqnya-eu, tiqghaq tirghaq-anr ngaeqghae cawba nya-eu, tiqghaq tirghaq-anr ghaq bifnaeq nya-eu nymrjir pyeuf-awr nae, Miqyaer hawka lef ngae, nymrjir heujir-aq ngaq-euq nymrjir nga, guiqlanq bifnaeq-aer geur-eu nymrjir nga laer Miqyaer aqdui-anr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf kar-eu. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer-aq, Miqyaer guiqlanq khawf byanlar-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq khawf byanlar nya-eu jeq pyeuf mae laer, iqnan cawqbaw larsawr nar ghaq yalar-awr nae, cawqbaw larsawr nar noeqtmq taq-eu jeq mrpyeuf nya mae laer aer gar nae tafler-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma. Miqsawr yawzaq yawqghaq navluf-anr lawr, guiqlanq huiqmya. Iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae ghaq yawnymr nymr laer ya yurgeuf-awr ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.